Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak mainan kotor dan berlumpur. Amazing, bentuknya sangat unik-unik, rainbow color. Mari kita bersihkan. Kita ambil green color, masukkan ke dalam keranjang dulu ya. Ada kendaraan beroda dua. So cool, bentuknya sangat lucu-lucu. Widih, keren sekali, berwarna kuning. Wow, mantap sih. Next, kita ambil hewan apa ini? Bentuknya sangat lucu, memiliki punuk. Wow, so cool. Kita masukkan. Lanjut kita ambil yang besar ini. Mainan apa kira-kira? Wow, ada keluarga anomali. Widih, rodanya sangat banyak. Kendaraan apa itu? Wow, ada anomali hewan yang sangat unik. Kita ambil yang terakhir, pink color, sangat kotor dan berlumpur. Oke, semua mainan sudah kita kumpulkan. Let's go, kita bersihkan. Wow, so cool. Airnya sangat jernih. Mari kita cuci semua mainan ini. Kita ambil yang pertama, ada pink color. Ukurannya sangat besar. Kendaraan apa kira-kira? Mari kita lihat. Keluarlah mobil monster. He's still going. There you go. He's still going. Wow, dia dapat berguling-guling. Keren sekali. Widih, kendaraan beroda 4. Kita bersihkan. Keluarlah mobil balap. Amazing, dia dapat melaju sangat cepat. Next, ada pink color memiliki baling-baling. Kendaraan apa itu? Keluarlah helikopter. Wow, dapat terbang di udara. Mantap sih. Widih, rodanya sangat banyak, berwarna hijau. Mari kita bersihkan. Lumpurnya juga tebal. Keluarlah mobil towing. So big, ukurannya sangat jumbo. Wadidaw, ada anomali yang sangat unik. Kita bersihkan. Keluarlah cappuccino assassino. Assassino, cappuccino, assassino, cappuccino, assassino. So cute. Keren, keren, keren. Next, ada yellow color. Mari kita bersihkan, sangat kotor dan berlumpur. Keluarlah mobil ambulan. Mobil emergency sangat membantu sekali. Widih, ada green color hewan purba sepertinya. Mari kita lihat. Keluarlah Dino Brachiosaurus. Widih, hewan purba yang sudah punah. Wadidaw, ada blue color. Let's go, kita bersihkan. Keluarlah tank baja. Wow, so cool. Lanjut lagi ya teman-teman. Kita ambil kendaraan beroda 2. Sangat kotor. Mari kita bersihkan. Keluarlah motor balap. Terlihat gagal, motornya juga keren. Widih, anomali hewan yang sangat lucu. Kita bersihkan. Keluarlah Lirili Larila. La, liri lila rila, let's wave and ride. Anomali hewan gajah. So cool. Wadidaw, ada yellow color. Mari kita lihat kendaraan apa kira-kira. Keluarlah mobil jeep polisi.
Kita ambil yang terakhir. Kendaraan apa kira-kira sangat kotor? Kita bersihkan. Keluarlah salender. Mantap sih. Semua mainan sudah kita bersihkan. Jangan lupa subscribe.